1, 2, 3. Selamat siang, yang kabur alias Abantang mau melukis burung hantu sambil mencuci baju. Bahasa Inggrisnya burung hantu. Ghost girl. Sudah beres mencuci, lalu kemana ini? Yuk kita lagi jemur burung. Jemur dulu ini nih. Jemur. Kok jemur burung? Jemur pakaian. Baju. Salah ngomong. Jangan belah situ, belah sana aja. Kita kan luas jemurannya. Dah sini ya. Ya. Lukis lagi ya. Lanjut cuci beres.